Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы лассы-лассы ари аҩыза асахьа уԥылоит Очамчыра араион аҿы, араҟа мҽхакы ҭбаала абна амцакрақәа ыҟоуп. Амцарцәаҩцәа уахгьы-ҽынгьы тәамҩахә рымам, ҭыԥк аҿы амца дырцәаанӡа даҽаџьара абылра ҟалеит ҳәа адырра роуеит. Гәыԥ-гәыԥла рыҽшаны амца ауаа рынхарҭа ҭыԥқәа рахь инеины аԥхасҭа ҟанаҵаанӡа арцәара рҽазыркуеит. Иҟалоит аԥша, нас ианасуа иуԥырхагаханы уанныман, анашьҭуа амца ааигәа-сигәа узнеиӡом, аԥша иара акы аанаҵоит. Ҳаргьы иҳалшо ҟаҳҵоит, аха иара иааиуоуп, аԥша алышәа цәгьоуп. Машьынала мацара уахьнеиқәо маҷуп, зны напыла арцәара ҳақәшәоит, абас ҳаицхырааны, лабала, шьапыла изҳәаз еиԥш. Аибашьра ашьҭахь игәаҭан иахысхьеит, аха акы аанханы иҟазар ауеит, егьиуеит, уахьзымало амлогьы аҭыԥқәоуп. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа Очамчыра араион аҿы амца дырцәон Мықә, Маркәыла, Араду, Кындыӷ ҭыԥқәак рҿы ҳанхаҩцәа рхыбрақәа аԥхасҭа роуит. Маркәыла мацара 11 џьара идырцәон иацы. Џьарак ишдырцәоз, даҽа џьара ииасуан, уахьынтәи уахь идырцәон, збоура блы здоуп, зца блы здоуп, убра аҩнгьы, аҩнқәагьы ахьырцрасыз ыҟоуп. Иацы амш бзиан иашаҵәҟьан, аха аԥша ӷәӷәагьы аҵан. Џьарак ианаурклак, ари аԥша иаман ицоит, нас акәиц агоит, даҽа џьара иланаршәуеит, ани даара ибааԥсуп аԥша анасуа арцәара. Аха даргьы изтәу рымхыҭрақәа ныдрыцқьо, руҭрақәа ныдрыцқьо, даргьы хылаԥшрак алҭор, зегьы еицәажәазшәа аӡәкны зегьы еицрарҵеит иацы. Ҳраион аҿы мацара акәӡам, Гаграгьы абас иҟан, Гал араионгьы абас иҟан. Иҟан абас ахҭысгьы, зехьынџьара узылалаӡом, амашьына алалеит, ауаҩы имандаринаҭра амца акын. Аха амашьына шҭыҩуаз уа ажра ду аан амашьына ааҳәит, уигьы машәырда еиқәхеит аҷкәынцәа. Абри аҩыза ахҭысқәа аныҟалогьы ауп. 10-ран азбжа инаркны аԥсабараҿы абылрақәа рхыԥхьаӡара иацлеит, аԥхарра зҵоу амшқәа рзы амца бзиарласны амҽхак арҭбаауеит. Иацы асааҭ 13 иалгахьан, асааҭ 2 ирылаган еиԥш адырра ҳауит, Маркәыла амца акуп ҳәа. Уахь аԥхьа машьынак ҳашьҭит, машьынак азымхозшәа анаҳба, аҩбатәи ҳашьҭит. Уа ишакыз даҽаџьара адырра ҳауит. Арцәага машьынақәа ԥшьба ҳамоуп, рыԥшьбагьы аҭыҵра акәхеит, нас аиқәырхарцәа зегьы ҳрыԥхьеит иацы. Амашьынақәа иацы асааҭ 1 ианалгаз ицаз инаркны, иаха асааҭ 10 рҟынӡа абна илан. Уи нахысгьы еиҭа иҟалеит, абылтәы уахь ирызнаҳгон. Акәасқьантәи ҳзасит, аха амашьынақәа уахь инаҳашьҭаанӡа иашаны еизеит аҷкәынцәагьы, атрактор змаз даан, ани даан, дара рхаҭа идырцәеит. Абас иахьҳацхраауа ыҟоуп аҷкәынцәа. Амцакрақәа рыҟалара зыхҟьо аԥсабаратәи ауаҩытәыҩсатәи факторқәа роуп, аха еиҳаракгьы ауааԥсыра ишабалак аԥсабара иахьазныҟәо ауп уи зыхҟьо. Ауаа роуп иацразҵо, аӡәы имхы ирыцқьоит, аӡәы иуҭра ирыцқьоит, аӡәы абна ирыцқьоит, егьи иҟасҵари ҳәа просто иацырҵаны ицогьы доуп. Иаха аҷкәынцәа усышьҭит, абрахь Маркәыла еиҭа ианакуп анырҳәа, машьынала иусышьҭит, шәахәаԥш, да, иҟоу ирзааимгома сҳәан, ишҭиуаз, ирхьымӡеит, ауаҩы амца аркны дықәлан дцеит. Ишырбоз ҵәҟьа дцеит, абас изыркуагьы доуп. Ауааԥсыра агәам анырбылуа, аԥсабараҿ амца еиқәҵаны ианрымоу, мамзаргьы абылра зхылҿиаар ауа амаҭәарқәа аԥсабараҿ ианаанрыжьуа, иазхәыцлароуп анаҩс зымҽхак акырӡа иҭбаау абылра арҿиар шалшо. Аҵлақәа былуа, еиҳарак аевкалиптқәа ари, знык ианакла аԥсаҵлақәа, уи арцәара бааԥсуп, иоуп, еиҭа верховой пожар ҳәа уи андәықәла, уи даараӡа ибааԥсуп арцәара, аҵлақәа хыхь ианакы уи арцәашьагьы амаӡам. Лесополоса ҳәа иҟан, ветрозащитная полоса ҟарҵон, ани ҟарҵон, уажә шәахьцо ижәбоит, ак нымхеит, аибашьра ашьҭахь ачеиҭрақәа рбылит, зегьы рбылит, ак нхом. Абылрақәа ирыхҟьаны аҵиаақәа ԥхасҭа роуеит, аекологцәагьы амцарцәаҩцәагьы ааԥхьара ҟарҵоит ауааԥсыра амца хылаԥшрада иаанырмыжьларц, иахьахәҭам амца еиқәырымҵаларц. Ари ишабалакгьы амца ауркыр ауӡом, ианаамҭа иҟаҵатәуп, иацы убри аҩыза аԥша иасуаз ала ауаҩы амца иркып ҳәа сыҟаӡамызт, аха ари даӷазшәоуп ишааиҵо, ари диверсиашәоуп ишыҟалаз иацытәи амш. Ҳрыҳәоит ауаажәлар, ианаамҭоу иҟарҵалааит, амш алырхааит, ани џьарак еизганы. Абнақәа амца рыцралан ианыбылуа, иқәчуа алҩа ауаҩы игәабзиарагьы иазеицәоуп, ажәакала, абылра иҟанаҵо аԥхасҭа маҷӡам. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.